Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar zuban zibá asé, híba Yasar Rocide ekká gorí hoiyé háñza félaiye. Añára zuban ibá háñza félaileyó kintu practice gorát así, aij foijjonto añára hotá hoóat así, kintu hoitobá lekár mazé añárattú no aiccé. Yián óilde Bormar military coup zará goijjíl, hítarar húduggún policy ze añára añárar zubanoré añára ki gorí félom, háñza félom, añára tokka tokka nize baze ki zongói, mici zongói, zati ba zati háñzi zongói, yián óilde tarar ekkán arzu. Tará yián añáráre goríbolla taráttu hátiyaror power accíl de tolla. Dire dire hítara añáráre endilla nozor bondi goríyore añárar zuban añáráttu háñza félaibolla hítara mehénnot goijjé. Allaye rahámot goijjé, añára ehón óile ceton óiyi, añárar zuban háñzi zargói de yiánor mazé. Aziya Bangladecór refugee campot aiyóre añára beggíline abas ibáre tulí dóribolla koumi lidar ókkole, koumi neta ókkole báfiyóre zuban ibáre mozbut gorí tuli ainné. Acá gorí de añárar campor mazé Rohingya National Education Boardor andare aññí aró hoyeggúa programot giyí de héçe kissú zagat 100, kissú zagat 200, kissú zagar mazé 50, 60, 90, 200, 250, héndilla héndilla fuainde fonná forer. Tar mani óilde iín beggíline añárar language ore preserve gorer, añárar language ore, añárar zubanoré hítara ki gorer, tuli aner. E zuban ibáre asan no, zuban ibá añára ki goríbolla? Héte sai, héte zuban ibá hút gorí añárar mukót aái zaibo en no. Hoi fare thík asé, ibár basai rakíte gele añáráttu beci muckilat ókkol guzara foribó. Political crisis ókkolore añáráttu face gora foribó. Bangladecór mazé añáráre government e añáráre cúzuk gorí diyé añárar zubanoré recognize goríbolla. Kintu mazé zaiyóre añárar uggúa zubanoré hoi uggúa manúice hoi ek dóronor gorí ibáre dahaibolla sar. Yiánor mazé ununified ekkán añáráttu ki daházar, nozoriyaré daházar. Toi e zuban ibá zodi añáráttu nize baze ibáre banaite edún muckil ódde óile, añáráttu ibáre dorbodor gorár mazé muckil noór fán ói nozargói. Hétolla zuban ibá ze manúic ze kabilor duara añárar zuban ibá añárar hátot fai, kabil híbaye ze instruction diyé, kabil híbaye ze mocuaragún diyé, híbar mocuarar mazé zodi búl táke, gap táke, noódde óile world or mazé Latin language asé, onor French language asé, British language, añára zodi Urdu language, Arabic language, iín beggúnore zodi saiyóre zodi añáráttu zodi grammatically zodi correct gora foredde óile well research goríyore ek zuban táiyore eki hotá lói añára ki gorí? Zuban ibáre añára cíkai. Yián óilde añára fottí ekzonor ekkán zimma. Tóile e zuban ibáre añára fottí ekzone saide zuban ibá añáráttu cíkon sa, cíkon sa, cíkon sa. Tóile cíka foredde óile añáráttu ki ki gora foribó hoódde óile, for the first time añáráttu ekkán ziníc gora foribó, yián óilde ki hoódde óile, añáráttu añárar family re aware gora foribó. Añár góror mazé añáttu hoó foribó de añár zuban añáttu cíkaibolla. Hétolla buli óre endilla mojlisor mazé gura fuain aiyón beci gom hotá, endilla mojlisor mazé murubbi dóronor manúic aiyón ó beci zoruri. Kiyólla hoódde óile tará nizor góror mazé ekkán leadership raké, hítara decide gorí fare hon zuban ba tará loibo hoódde ziníc yián. Hétolla añáráttu zuban ibáre eki grammar ore depend goríyore, hoi uggúa grammar no táke fán goríyore, añáráttu zuban ibáre añárar koumolla buli hoiyóre añáráttu ibáre ki gora foribó? Establish gora foribó. Yián añárar fottí uggúa family ttu yiánore ki gora foribó? Dóriyore raká foribó. Tóile endilla zubanoré thíka rakíte kissú power lage. Power mani añára duanottú 25 tiya di kini háide power íba no. Power íba óilde tuáñr kabiliyoti, tuáñr bahaduri. E kabiliyoti ar de bahaduri hoódde ziyán diyan ziníc. Kabiliyoti táke de zará salak, zará sotur, hítarattú kabiliyoti táke. Bahaduri hoódde hítarattú hoitobá tará salak ó no óit fare. Kintu taráttu kissú ki asé? Himmot táke. Añára jongolor mazé zará Discovery Channel saá tará beggúne dekíba, héçe bagore hátiye dhora. Kintu hátiye bagore zodi uggúa zodi añsar ó mare, bakíba mori zaibar possibility táke. Kiyólla dhora den hoódde óile, bakíba zodi añár gat aiyóre zodi ekkán zodi dhak ó lagaiyé de óile, añáre gom gorí honikkána de tolla añí mori zaiyum de tolla, yián hátittú zana táke. Hétolla buli hoiyóre bagottú háti dure táke de. En no de ki háti bag loi no fare, yián no. Saádde óile háti bag loi hámika fare. Hétolla bagottú ekkán ki asé? mani cókti asé, bakottú ekkán himmot asé. E himmot yián añára fottí uggwá koumottún tákon sa. E himmot yiáne añárare doraibó. Añárare, añárar zuban, añí ziyán zai ammá de añálla añár zuban ekkán alada gorí táki zaibó. Yián óibo de añár ekkán unique identity. Duniyar mazé zedún minority group ókkol asé, ethnic group ókkol asé, ítara beci mehénnot gorér nizor zubanoré preserve goríbolla. Bangladecór mazé zedún minority koum ókkol asé, ítara yó nizor zubanoré preserve goríbolla cesta goré, beci mehénnot goré. Héndilla Bangladecóre nizor zubanoré basai rakíbolla bóli Bangladec yiánoré azad goijjíl de. Héndilla óile e zuban ibá asan zuban no, zibáre añárattú tikai raká foredde óile rakíyum hoilé tákibo de héndilla hotá no. Ibáre rakíbolla añárattú beci mehénnot gorá foribó, ze mehénnot ín añárar koumor fottí uggwá manúicottú gorá foribó. Maiyafua morotfua. Aijja yián to onora ze maiyafuaingún dekór, ín zodi añára dekí de óile 12 bosór óile beggín gór golibo yián. Añárattún, añára women empowerment buli hoó ekkán jinis asé, yián zodi Europe e zodi dahái der hoódde óile, añárattún Europe or hotá mana foredde no. Añárar Arabian country ókkolor mazé maiyafuainde keéngorí elómoré hásil goré hoódde jinis yián saiyóre añárar koum ibár bútore añárattú ki gorá foribó? Maiyafuainde keéngorí elóm hásil gorí fare hoódde jinis yián añárattú saá foribó. Ar nizor zuban zettót mazé maiyafuainde cíki félai faribó, tohón nizor fuaindóre nize foráite maiyafuaindóttu beci asan ói zaibó. Hétolla nizor academic ekkán language ore, nizor academic progression ore añárattú ki gorá foribó? Develop gorá foribó. Maiyafuaindóre fottí ekzonoré izzot adde forodar sáñte nizor zubanoré hásil goríbolla, zendilla morotfuaindólla azzur rakó, añí morotfua híbare doctor, scientist, engineer añí héndilla banaiyum, héndilla añár zorfalla héndilla ekkán ki rakíyum, mani acá añára hámica banai rakíyum. Tóile añára dekíyum de añárar koum ibá beci din no óite hámica hámica añára kamiyab ói farim. Aijja no accíl de zuban ibá, lekká no accíl de zuban ibá leká giyé, tar mani añára ibáre mumikká loi zaite yó, añára héndilla gorí loi zaire hoódde óile hámica ibáre loi zai farim. Tóile añárattún eçé ar bout kessú ki gorá foribó, hédmot gorá foribó. Hín ki ki hoódde óile añárattún ibálla invest gorá foribó. Zattú doulot asé, tattú doulot diya foribó, zattú rot asé, tattú rot diya foribó. Aijja e program ibá manage goríbolla tuáñra oinno koume honódin thiañ no dibó. Aijja e program ibá manage goríbolla, ótote zibá manage goijjé, híbar gairottú thiañ diye de. Híba ye aiyór dukka program gorá foredde óile 10 thiañ, 5 thiañ, 100 thiañ basaiyóre, híbattún aró 6 mac baade uggwá biyé program loi faribó de. Ere bútore híbattú ar loibolla possibility nai. Híba ye hédun duk gorí uggwá program ore lodde. Kintu endilla program házaro házar gorí faribá, zodi tuñí zodi tuáñttu asé de doulot ore tuñí ki goródde óile, invest goródde óile, koumi bála hazor mazé tuñí zodi estemal goródde óile, tuáñr hoor honódin oinno uggwá zate fúnai no dibó. Tuáñr hoor tuáñttu fúna foribó. Tuáñr zuban tuáñttu preserve gorá foribó de. Ar zone tuáñr zibanolla, tuáñr zubanolla tuáñre funding dibó, tuáñre thiañ dibó, ín tuñí honódin acá gorí no faribá. Hétolla añárattún invest gorá foribó, nizor rotoré diya foribó, nizor doulotoré diya foribó. Endilla gorí zodi añára mumikká zaire hoódde óile añárar koum ibá beci óile beci toratori mumikká zai farim. Tóile acá gorí añár hotá beci lamba ói giyé, toi añár hotáttu zodi kessú bul faiyé de óile añáre maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Janab Saiyed Mustafa báire beci beci cúkuriya. Allah taala ibáre jazaye khair ata gorouk. Ar endilla mumikká koumor fikir ore aró beci beci gorí dibolla toufik ata gorouk. Ehón